eðlilegur skóli, ekki svo eðlilegu umhverfi. Liggur eitthvað meira á bakvið hér? Það það sem ég ætla að komast að. Hver ég? Það skiptir ekki máli. Stött hér í Fjölbraut í Garðabæ sem stofnaður var árið 1941. Hann hefur haldið sinni starfsemi sem er lengi og hefur ávallt gengið vel. Íþróttandi er mjög mikill í þessum skóla og keppnir koma í ofvæðni. Það er nú bráðum að fara að byrja með íþróttavakning framhaldsskólana. Sýnum ykkur plakatið á eftir. Já, eins og þið sjáið þá þurfa allir fréttamenn að gera sér til fyrir hvert einasta viðtal. Sérstaklega þegar maður er svona hjá svona hræðilegri sjónvarpsstöð. Máttu slökka á myndavélinni núna. Takk. Looking good. Hér höfum við lokal nemanda Andra og við viljum fá að heyra hvað hann hefur að segja skólastarf skólans. Já. Hvernig líst þér á FG? Ágæti skóli svo sem. Er það og hvað ertu búin að vera hérna lengi? Alltof lengi. Segir Andri Guðvarason og höldum nú áfram. Fylgið mér. Sæl vertu, við erum hér að gera auglýsingu og kynningu skólan FG. Hvað hefur að segja skólastarfið sem hér í gangi? Það mjög skemmtilegt, sko. Mér finnst gaman í skólanum. Það gaman að læra viðskiptafræði. Og svona létt. Það bara eitt af besta sem ég get hugsa mér. Hví er það? Að því að nemendur skólans eru svo æðislegir. Æðislegir nemendur, mikill metnaður. Þetta FG í réttu ljósi. Ó, hæ. Já, eins og þið sjáið þá metnaður lykilatrið hér í FG. Lítið á. Hverju höfum við komist að hér? Metnaður, framtak, stundvísi, allt þetta fylgir þessu skóla. Því þetta FG í réttu ljósi.